Me llamaron porque la lavadora no secaba, dejaba la ropa mojada. Aquí probando todos sus ciclos nos damos de cuenta que está lavando normalmente. Aquí ya entro en ciclo de centrifugado, y como podemos ver solo se mueve el plato donde también Acá me voy a la parte moverse de el abajo, tambor, donde checo que el motor drive o actuador no funciona, así que procedo a hacerlo manual para que vean cómo empieza a moverse el tambor. Allí empieza a girar el tambor. En definitiva, toca cambiar el motor drive y la transmisión. No olvides darle filtraciones de agua. Y suscribirte a mi canal para más contenido.